Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bout din baze Ruáingar kualor mazé gila ful fuitte fán lager, báiyain ókkol, beca beci bála hóbor. Aziyar hóbor yián de asé onora fottí zone furussa fúniso. Beci óite beci bála hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te aziyar yián óilde BBC-r hóbor, ar bála hóbor añára Ruáingar babote. Rohingya aribegu, hóde Rohingya ókkolore, lumiyoru unta fiyemu, hóde kom hótom karon liyere majile, genocide lokere, sore suisane, hóde genocide gojil hóde case yián loiyare, eri ekhen fesinga, e mabala yián oi dottom made hóde, sita ye yadu aji sum fiyete, hóde military radum made bedor high position asil de. Myanmar second son Bosho Munji Min Aung Hlaing bo. Bormar military chief Bosho Munji Min Aung Hlaing hóde itar uore hóde ye yu ye teng teng shego. Itar uore hóde action loibo de héndilla ekkán bisar ore hóde. Indonesia teya ye ana baindega. Hóde Indonesiar sorkaror torfottu digene ma aziya hóde teya wen lekhan lai telo. Hóde tar wen hísafe, legal hísafe hóde ki goijje? Accept goijje buli hoiyare case yiánore UK HSI ta wen kemu cizeye. Hóde UK r hóde, UK HSI hóde UK r torfottu, UK office de asé UK r made. Híba de asé hoçé asé, Bormat asé wa. Híba de asé Bormat asé, Myanmar Accountability Project mone gorí híba, añí cúndor gorí lela gorí saile hoi faijjum. MAP hóde, UK HSI híba riya. Ta wen kemu cizeye, hóde zimma asé de, Myanmar MAP fuego, map hóde da híbar de asé, usong tu. Hóde da híbar bole usong goredde, lead goredde. Chris Sagan Neska bole, piyo bare. Chris Sagan Neska hóde híte bole hóbor yián hoiyé de. Yián de asé endilla endilla. Min Aung Hlaing or uore de asé, action loibolla de asé. Bisar case, yar age genocide goijjil de case inor made híte de asé. Montu accíl, híte de asé boro high position or made de asé, general hísafe accíl de cíyanot. Te ítara de asé ehón, ítar uore ekkán hóde case yiánor babote hóde abar action loibolla hóde Indonesiar hóde government e hóde ki goijje, court or torfottu hóde yiánore lakkain gorí giyé, accept gorí giyé case yiánore. Kintu yó bisar abar kullai aibo hoito sadde. UK HSI ta wen kemu cizeye, Myanmar MAP fuega. Hoge UK torfottu hóde, bes gore de hóde, ta wen kemu cizeye hóde. Zimma hóde asé, zimma hóde asé de. Zimma loibar asé de. Myanmar MAP fuega. MAP hóde da híba bole Bormar. Edi thain thain ugu. E bisar goijje de ya case kulot de yiánore hóde. Kuñi nere, giya kuñi nere afoi fibare. Tara bole ki gorer? E MAP hóde da híba asé, tarare modot gorer. Case yián Indonesiar made salaibo de case yiánore. E Min Aung Hlaing olla, Bormar military lla buli. Bade hóde daha, yián de asé. Bosho Munji Min Aung Hlaing ha. Hóde Min Aung Hlaing hóde de, General Min Aung Hlaing hóde de, tashau neyaga PPB. Neyaga ne PPB. Hóde tashau hoile mani military boro zimmadari. Tashau hoile. E chief or zimma yiánotte bole, military chief yiánotte zimma yiánotte bole, PPB. Yiánotte alga ói are, híte alga ói zaigói are. Sette cho thao nau khe piu loto ga ne. Hóde military sette cho thao nau khe piu gora mani óile military re de asé ki gore de? Military re montu diyare cho thao nau khe gore diri. E military re montu diyare de asé, ítarar fisali de asé, táikke de héndilla gua ki asé? Bormar made gua lodo asé, lodo hoile mani parliament ri. E parliament or torfottu bole tamada apse yue kau kheyabi. Hóde íte raza hísabe hóde ki goijje, president hísabe bole hínti bole tare select gorí are bole tarare, ítare bole diye hínti. Yáppai mabe hóde e dui ek dinor bútore hóde ASEAN deta atwe naingan thema. E hoddinor bútore hóde ASEAN or decór bútoror hóde, dec ókkolor bútore hoóde, သူ့အပေါ် ပစ်မှတ်ထားတဲ့ ítar uore hoóde target diyé de hoóde, target diyé de hoóde, နိုင်ငံတကာ အမှုကိစ္စ တည်ဆောက်မှု hoóde, နိုင်ငံတကာ hoóle internationally hoóde, ကိစ္စတည်ဆောက်မှု, အမှုကိစ္စတည်ဆောက်မှု. Ekkán hoóde case ore hoóde ki goijjé de, ekkán cúru gorí aró hoóde goródde héndilla, ထပ်မံပေါ်ထွက်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်. Hoóde abar hoóde wafes, abar hoóde again, abar hoóde ítar uore hoóde case goródde héndilla hoóde, hóbor ekkán hoóde notun gorí aró abar hoóde ñoli aiccé hoóde, en hoóde sarbo. ဒီသတင်းအပြည့်အစုံနဲ့အတူ hoóde hóbor yián loi aró hoóde fúañti ဧပြီ 6 ရက် သတင်းများကို, 6 ရက်များကို hoóde April or hoóde 6 tarikkar hóbor ókkol aró hoóde BBC ye တိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်မှု link bóli. Yián óilde ekkuare yiánor fúañti fúañti hoóde April or 6 tarikkar hoóde BBC r hoóde direct ekkuare hoóde BBC ttu bair goijjé de héndilla hóbor hoóde link hoóde tolottú asé. Eçé ó fori faribá, yián ó hoóde link en hoóde sáddu, 6 tarikkar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.